Uore maincé gorédde, manob bondon goijjé dé eçé, hoódde Ruáingga iín nosái, iíne kúni gorér, fálna gorér, dosóna gorér, añára eggúa ek hottá hábaile, ek hottá taráre hábaiyé, ek hottá añára háiyi, insaniyot hísabe, musolman hísabe añára zaga diyí, ehón ítara añárar nuksan gorér. Yiánor mazé tuáñra kiccú bába sinta gorónne, añára kiccú bába sinta gorír. Bába sinta goríyoré faidde ki hoóibar né, ítara nuksan gorér hoódde yiáno misá de no. Ruáinggaye tarár nuksan gorédde yiáno ói. Ruáingga ókkole tarár nuksan gorédde yiáno ói, añára dekír. Honnir furan dhaháit ókkole. Ítara dec notuwa. Ziín hodún lawaris ói zagói, waris sára ói zagói, híine dec notuwa. Dec ziyánot zai yián ítaró. Híinor hoódde lawaris. Tóile tará gorédde iín añára yó dekír túramura. Toi Zamtoli kemor mazé hailla nofori uggúa mari félailó de no niya. Toi fozoror nuwas ói zadde eçe marer, zuhuror nuwas ói zadde eçe marer, ítarare iín nosin, lawaris. Waris sára gunda ói giyói furan dhaháit ókkol. Toi ítara iín gorédde iín añára dekír. Tará gorédde iín añára dekír. Abke zodi dekílo tohón añára ítarare dóriyoré cásti di no fari, dec yiánor mazé uggúa sorkar asé. Toi sorkare cásti dedde óile yián fare. Toi tará yó sorkarore hoódde, añáráre manob bondon gorídde, añáráre Ruáinggattú mukti goró, Ruáinggattú añáráre dase eri do. Ruáinggaye añárar don sombot nac goré, Ruáinggaye añárar izzot hóti goré, étalla Ruáinggare tuáñra decót fargái do en hoódde. Toi yián honó hóraf noó, ítarattú hoibár hotá. Ítarar nuksan óile kiyólla tuáñrare raáibo? Ekkán hotá asé de ki, ítarar nuksan óile raáibo de no raáibo, yián ítara sorkare buzé. Ítara sorkare buzíyoré ziyán goré, yián tuáñralla betar. Ar eçe át tuilla de eçe akser, ziín manob bondon tondon gorér en hoór, iín bicí, de asé, Bangladecór manúic eçe bicí hom. Ezon duizon táile táit fare de. Akser issá manob bondon goijjé de eçe yó Bormar manúic. Ehón fusár goillé Bormar manúic noó en hoibó. Te yó hoi no fare te hontú aiccé de yián. Kiyá, Tennabot mazé hédin manúic no aiccíl age. Tennabot ruçor mazé hédin manúic no aiccíl age. Bicí hom manúic. Tennabot bazar, Lamar bazaror mazé, yór mazé hokkán gór. Kaáru addát, zere kaárur giya tiya asé, héçe hokkán gór, ene tene bicí hom hom manúic, tuwa tuwa manúic, bura hañsa hañsa endilla accíl de age. Bangladec azad óibar agottú, azad ói baade yó. Forottú erigi manúic ói zonor ekkán motolob nái. Toi manúic iín yó hoi no fare, ítara hontú aiccé, Bangladecor mazé aiccé, ID loiyé, ID faiyé, furan ói giyói, ID faiyé, ítara baddada aiccé, tará ID faiyé, toi tará e decot ói giyói. Lekin nosol ziba asé, híba uggúa hottí aiccé de, hontí zadde, híin ítara hoi no fare. Lekin tarár yó tuaile ehón ódode óre Bormát foribó goi. Ziba niki Ezar Kumbani sáb en hoór, Ezar Kumbanir fua bodi en hoór de, iín nosol Borma. Iín nosol Bormar. Toi bái boinaindor hoijja de tuáñra hoi faro. Góre góre hoijja óile híin zara no za. Te ezone ezone góre góre hínsa goille híin zara no za. Arob ókkolor mazé ekkán ciz asé de ki, maa bafor miras, honó ebbáiye añárar koume kini féla de, tuáñrare thiañ nelai diyum, zogói bafor dinna miras more eçe tók en hoódde, Arobor mazé híin nái. Maa bafor miras hókumotot kuthot giyé mottor, ekkuare tuáñra bekkínottí dhakiyóre sáin loi félaiyé, ki tuáñra ezzonó kini no faribá, iín maincé kinibó de. Nilamot dile tuáñra kini no faribá, maincé kinibó de. Óine, ói en hoiyóre ítarattú ki diya foré, thip diya foré. Thip dile ar tará kini no fare. Yá yó, ítara yó zettór Ruáingga, hon tará, eçe ziín manob bondon gorér manúic híin ó Ruáingga. Añára ó Ruáingga. Bekkín Ruáingga de étalla añára bafor dinna miras kini no farir dua. Añárar kúnor bútore ekkán ciz asé, ezonor ezone dei no faron, ezonor ezone lagai don, ezonor ezone nuksan goron, ezonor ezone maron, iín añárar kúnor feca. Tabbe goron, iín añárar kúnor feca. Te Amerikar fulice goille de, ítara yó fulicor mazé deri tái faribó né, Allah rakók bos, tará arzú gorí goille deri tái no faribó. Ki añárar kúnor bútore uggúa lagai de de mosala asé. Guccá gorí ite itare, ite itare, ite itare. Toi uite yó kintu Arkanor zobinottú foida óiye de, hítarattú foida óiye de, hé koum no né. Toi híte keén gorí óre iín gorí faribó? Namumkin. Toóu zodi ite hoódde óile aññí gorí.